Jollibee? First time mo? Yung nakita yung Alps ate, may snow, ang bukid. May snow. We go to Jollibee. Vadå? Bergen. Ska vi gå till Jag Jollibee? missade det tror jag. Mycket snow. Ate, Jollibee också. Ja, första gången. Ja. First time for the first Try ng time. Milano sa Italy. Diba? Yes. Char. Sana dumating na yung bag natin, no? Para tayong pulubi rito. Dito ang bahay ng mga parang Pilipinas lang. Diyan natin. Och sen Q8. Nej, det var IP. Parang Pilipinas lang. Yeah, yeah.